Hola, ¿qué tal, crack? Eh, Estoy haciendo un nuevo video para subirlo al canal. ¿Qué tal? No se olvide de suscribirse y darle un buen like. Hoy ya vamos a jugar clasificatoria solo contra solo. Ojalá que pueda ganar esta partida. He intentado ganar diferentes partidas, le he ganado, pero hoy voy a grabar la primera partida para subir al canal. Bueno, vamos a esperar que la partida inicie. Estamos en el lobby. Realmente estaba en diamante 3, pero como bajaron de rango, por ahora estoy en oro 1. Bueno, vamos a esperar que inicie la partida. Bueno, ya inició rápido. Algo me dice que el ping me va a dificultar mucho. Bueno, vamos a ver en dónde caigo. Algo me dice que ahí sería la mejor opción. Bueno, me tiro. Vamos a ver si es que el escáner me muestra gente que sea muy buena. Bueno, me encontró a 7 personas. Ojalá que me encuentre a un heroico. A un heroico. Pero bueno, vamos a ver si en mi primera partida, encuentro a un heroico. Bueno, también le venía a contar que me han retado que juegue sin sonido, solamente con el sonido de audio, a lo cual se me va a hacer muy difícil porque no podré escuchar si alguien sube, baja o me estén disparando. Solamente podré ver ahí ya están disparando esas cositas, puntitos rojos. Con eso me demuestra que si hay gente disparando al frente. Bueno, ya lo vi. Para mí se me va a hacer la partida muy difícil, por lo cual no sabe de dónde me están disparando. Bueno, pero me han pedido este video y lo estaré haciendo, ¿no? Parece que me vio. Bueno, vamos a dispararle, 100. Yes. Bueno, la primera partidita y mi primera skin. Bueno, como no sé cómo que lootearlo, pero no, mejor no lo looteo. Bueno, seguiré looteando por acá. No importa. Sinceramente se me está dificultando mucho, por lo cual no sé si hay gente aquí arriba, no lo podré estar escuchando absolutamente nada, pero no me importa. No importa que haya gente, me voy a arriesgar. Así de fácil, soy así. Me voy a arriesgar a ver si hay gente arriba. Bueno, por lo que veo no hay. Eso no me importa. No hay gente. Bueno, déjenme seguir looteando. Bueno, no se olviden a suscribirse a mi canal. Estaré dando 500 diamantes. Haré un sorteo el 5 de abril. No se olviden. Sí, el 5 de abril voy a hacer ya el sorteo de todos mis suscriptores y todas las personas que me den like. Así de fácil. El pin se me está yendo, el pin se me fue. Bueno, déjame intentar. Bueno, vino el pin. Bueno, voy a llevarme esta granadita, está bien. Bueno, ahí me pareció ver a uno. No importa, me voy a arriesgar contra él. Creo que no me ha visto. Voy bien. Voy a ver si le puedo disparar por la parte de atrás. Vamos. Quedamos 26 en la partida. Estamos supermente bien. Épico. Déjame intentarlo, ver si le puedo dar un headshot de la parte de atrás. Dispararle detrás. Bueno, no lo veo.
No lo veo. Ya lo vi, ya lo vi. Creo que él no me ha visto. Bueno. ¿Dónde está? ¿Dónde? Ahí está, ya lo vi, ya lo vi. 100. ¿Qué? No me pude bajar. Bueno, no importa, no importa. Voy a ver si me le lanzo. Que no lo veo. Bueno. No lo veo. Ve, me está disparando y por allá no estoy. No sabe dónde estoy. Bueno. A ver si le puedo disparar por la parte de atrás. Dispararle detrás de él. Déjame tomar una buena posición. Que no me vea. Bueno, no lo veo. Allá está, allá está, allá está. Bueno, no me importa. No lo veo. Quiero darle balazo, pero no lo veo. No lo estoy viendo. No lo veo. No lo veo, bueno. Luego me dice que me meto por aquí para verlo de cerca. Si me llega. No puedo coger la M40, ¿por qué? No puedo coger la M40. Bueno, cojo el casco. Astrila 1, bueno. ¿Cómo sé si viene ese chaval? Creo que me ha visto, no sé. Bueno. Lo malo es que no puedo escuchar sus pasos. Porque no tengo el audio, bueno, no me importa. No lo veo, bueno. Algo me dice que puede que esté por aquí cerca. Bueno. Ya sé lo que va a hacer. Le meteré una granadita por si acaso si viene o algo por el estilo. Le meteré una. Mejor me meteré dos. Dos le tiro, bueno. Ahí está, apareció. No le bajé nada. ¿Qué pasó? No lo veo, no lo veo, no lo veo, no lo veo, no lo veo. Déjame ponerle esto. Déjame ponerle aquí a la entrada. Bueno, vamos bien, vamos bien. Bueno, no lo veo, no lo veo. Es más, si sabe que estoy aquí, me tienen que subir. Bueno. No lo veo, no lo veo. No sé, ahí lo vi, ya lo vi. No sé, pero mi internet ahorita está como un poquito muy lagueado. Bueno, había uno. Uy, me pareció ver a dos personas. Sí, hay dos personas, hay dos personas. Uy, me está disparando ese maldito, no importa, no importa. Bueno, déjame recuperarme. Hay dos. Uno se acaba de subir en el auto. Fantasma, bueno, se fue, no importa. A este le voy a dar de espalda, le voy a dar de espalda. Se me está lagueando, ¡wow! Obtuve mi segunda kick, maté a dos personas ahorita, bueno. Déjame lootearlo rápido antes de que venga ese man del auto. Sí que está por aquí cerca, bueno. Déjame cambiarle con la M40, bueno. Bueno, no sé, pero algo me dice que por aquí puede estar cerca el auto. Ve, me apareció. No. Está cerca. Uy, está cerquita. Pero esto no es del auto, es como una moto. Se fue. Ah, fue una moto. No importa, no me hacía nada. Ya ver dónde está, no me importa. Bueno. Es la primera zona, no importa, no me baja mucho de vida. Me voy a ir contra la zona, no importa. Bueno, quedamos 16 en la partida. Bueno, mi primera partida en clasificatoria porque me bajaron de rango. Estaba diamante 3. Bueno, no he jugado clasificatoria casi mucho. Tampoco he jugado modo clásico. He dejado de jugar más de una semana. Recién estoy fresquito. Muy fresco porque ni sé apuntar bien, no sé. Bueno, estoy calentando, no importa.
Sí, como que no sé curarme. Me curo mejor. Me curo, no importa. Me estoy curando, bueno. Veo solamente que me está afectando un jugador. Bueno. Aquí paro la zona. No sé, pero algo me dice que puedo encontrar personas por aquí cerca. Ve aquí, no, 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 no. Me dejó con 9 de vida. No puedo creer, Dios mío. No puedo creer, bueno, no me importa. Se me lagueó. Bueno, no importa. Puse mi hoguerita para recuperarme rápido. Déjame lootear lo que tiene. No acabo de creer. Esa persona me dejó con 9 de vida. 9 de vida. Yo pensaba que estaba muerto en esta partida. Soy supermente manco. La verdad no he jugado ya casi más de una semana. Bueno. Veo lanzapapa. Mejor la cojo, me la llevo. Para el glue también. Deje botar esta bala. Bala GSMG no necesito. Bueno, silenciador, bueno, eso se lo necesito. Bueno. Por lo que puedo ver, llevo una gran partida, llevo 3 muertos. No entiendo que por qué ese man no me pudo matar. Estaba con 9 de vida, bueno, hasta eso me lagueé. Tenía ventaja, él tenía un poquito de altura, no me hizo absolutamente nada. Pero bueno, sigo vivo, no importa. No sé en dónde cierra la zona. A ver, cierra en Factory. Bueno, no me importa. Algo me dice que voy a encontrar gente en Factory. Algo me dice. Siempre hay campero en Factory, no sé, pero en la parte de arriba, en la escalera. Bueno, eso no me importa, bueno. Quedamos 9 en la partida. Amigos, siempre les recomiendo algo, siempre lleve el sartén. ¿Por qué el sartén? Me dicen algunos. Mire, cuando siempre vas corriendo de frente, hay personas que te disparan en la parte trasera, o sea, de espalda. Y a lo cual siempre no te van a herir mucho porque tú tienes sartén, o sea, lo repela. Es un consejo que le estoy dando a suscriptores. Es supermente bueno cargar un sartén, bueno. Un sartén de cocinero, bueno, muchos lo dicen. Pero es siempre llevarlo supermente. Es mejor que el bate. Y que la nueva espada que ha salido en la nueva actualización. Bueno, me voy a quedar aquí a ver si hay una personita. A ver, no veo absolutamente nadie. Ya vemos 9 en la partida. Una de silenciador, bueno. Botar unas cositas que no me sirven. Bueno, falta pocas personas. No veo ni una por aquí cerca. Y lo más complicado es que no sé si la pueda ganar. Por el motivo que no puedo escuchar si alguien viene. Si alguien está disparándome de atrás, nada. Solamente estaré mirando los puntitos rojos. Que para mí se me hace supermente difícil, amigo. Supermente difícil. Difícil. Bueno. Quedamos 8. Bueno, me voy a zona. Aquí pueden que encuentre a todos esos jugadores que están campeando seguro. Bueno, ojalá que no me disparen por detrás. Ojalá. Ya me comenzaron a disparar por ese lado. Bueno, no lo veo. Ve, me están disparando de detrás. No. Por eso que le digo que no me gusta jugar así con estos retos, que no puedo escuchar a los jugadores. Bueno, le bajé 20. No joda. Porque me han matado. Ya te tengo en la mira, jugador. Bueno, te están disparando. Bueno, amigos, ojalá que les haya gustado el video. Me falta poquito para oro 2.
Gracias por suscribirse a mi canal.